today, in the name of freedom, we take the battle to them. Siemano gracze Rise of Kingdoms. Słuchajcie, optymalizacja zasad migracji właśnie została oficjalnie ogłoszona. Kiedy ona dokładnie wejdzie w życie i kiedy będziemy mogli się spodziewać pierwszych zmian. Jak wam już jakiś czas temu mówiłem o tym, że takie migracje się pojawią, jeżeli chodzi o KVK 2, KVK 3 czy też KVK 4. Pojawią się im nowe informacje dotyczące tego, kiedy będziemy mogli migrować na KVK 2, KVK 3 lub też KVK 4, na jakich nowych przede wszystkim zasadach. Bo to, że możemy tam migrować teraz, to jest wiadome. Każdy pierwszy wie chyba, na jakich zasadach możemy teraz migrować. Ale już we wakacje była informacja, że te zasady będą się zmieniać i się zmieniły dokładnie pierwsze takie informacje, które się zmieniają, może tak to nazwijmy, poszły w chyba listopadzie czy w sierpniu. Potem była informacja, że prawdopodobnie we wrześniu, październiku zostanie to wprowadzone, więc niektórzy gracze by nie mogli migrować na KVK 2 już wtedy. Lecz potem Lilith miała oczywiście bardzo dużo takich rzeczy, wiecie, no, wydarzenia, eventy, swoją rocznicę i chyba przez to moim zdaniem oni to przełożyli na późniejszy termin, który to będzie dokładnie 10 grudzień 2024 i gracze, którzy chcą migrować na KVK 2, 3, KVK 3, 2, 3 i 4 muszą się sprężyć, ponieważ no, mają powiedzmy jakiś tam deadline, prawda, gdzie muszą migrować, jeżeli chcą po prostu coś takiego dokonać. No i teraz, co tutaj się zmienia w tych migracjach? Jeśli docelowe królestwo jest w sezonie drugim i migracja w tym sezonie postaci nie może być starsza od docelowego królestwa więcej niż 60 dni, czy migracja w tym samym sezonie, czyli jeżeli mamy na przykład królestwo, już wam tutaj pokażę ładniej, żebyście tutaj też zrozumieli, o co dokładnie chodzi. Zrobimy sobie to na przykładzie królestwa 3547, które niedawno tam nagrywałem o nich filmik i popatrzcie. Migracja w obrębie sezonu jest otwarta i migracja między sezonami jest oczekiwana. Czyli jeżeli oni będą tam powiedzmy w grudniu by byli, no to migracja w obrębie sezonu będzie otwarta, ale tylko dla tych kont, które są jakby tak do 60 dni jest różnica wieku ich konta do królestwa. Migracja między sezonami jest otwarta wtedy dla tych graczy, ale którzy mają konta, już patrzymy, 120 dni różnicy, jeżeli chodzi o wiek, tak, między królestwem a kontem. I tutaj wtedy, nie tak jak było poprzednio, nie będzie mogło migrować 50 graczy, tylko 20 graczy. Czyli w każdym sezonie można przejmować maksymalnie 20 graczy migrujących między sezonami. Czyli będą mogli takie konta przejmować tylko, jakby tak powiedzieć, no 20 graczy max, tak? W KVK 3 jest to bardzo podobnie zrobione. Tylko w KVK 3 w tym momencie można migrować tylko na zasadzie właśnie między sezonami i nie ma ograniczenia, jakby tak powiedzieć, wiekowego, jeżeli chodzi o dni. I nie ma czegoś takiego, że można migrować między sezonami. W KVK 3 w tym momencie nie da się w ogóle migrować między sezonami, lecz po tej aktualizacji w grudniu da się migrować, tylko da się migrować tak samo na podobnej zasadzie w KVK 2, tylko że tu mamy 180 dni między sezonami. I też będziemy mieli tylko 20 takich miejsc, czyli jeżeli twoje konto jest gdzieś tam, nie wiem, ma 179 dni, chcesz migrować na KVK 3, to masz szansę, jeżeli oczywiście w tym dniu, kiedy będzie miało to powiedzmy 170-dniowe konto, będzie wypadało w tym dniu migracji, kiedy będzie oczywiście otwarte w danym królestwie, będziesz wtedy mógł tam oczywiście migrować. Lecz jeżeli przekroczysz to, no to twoje konto jest stare i nie migrujesz tam. To jest zmianą. Oczywiście tu tak samo, jeżeli chodzi o w tym samym 60 dni zostaje tak w KVK 2, więc tutaj tego nie będziemy jakby tak rozdrapywać, przegadywać jeszcze raz, no bo to nie ma sensu. Jeśli chodzi o docelowe królestwo w pierwszym sezonie podboju, czyli KVK 4 Heroic Anthem, bo takie KVK się gra. Migracja w tym samym sezonie migrującej postaci nie może być starsza od docelowego królestwa o więcej niż 240 dni.
Czyli jeżeli jesteśmy na królestwie, tak jak byliśmy przed chwilą w 3-5-4-7, są jacyś gracze, na przykład są w podobnym sezonie jak my, tam powiedzmy 3-5-4-0 chyba będzie w tym samym sezonie, czy tam 3-5-3-3-3, tak obstawiam, bo nie pamiętam do końca co mają ten sezon, ale jeżeli są w tym samym sezonie, będą migrować i ich konto jest 200, jest różnica między królestwem a ich kontem 240 dni, że do 240 dni, to będą mogli migrować na królestwo wtedy to 3-5-4-7. Ale jest mała zmiana, jeżeli chodzi o migrację między sezonami. Między sezonami będziemy mogli migrować maksymalnie do 50 graczy, ale tu już nie ma limitu na starość konta. Po prostu, jeżeli na przykład takie konto jak moje, czy tam na przykład 50 takich kont jak moich, mogłoby migrować na KVK 4. Tylko pytanie, czy to będzie tak samo rozwiązywane, bo mi się zdaje, że to będzie tak samo rozwiązane, jak było w KVK 2, że kto pierwszy, ten lepszy, jeżeli o danej godzinie się zarejestruje i skoczy. No bo wiadomo, królowie mogą sobie robić listy i tak dalej, ale w KVK 4 moim zdaniem już będzie troszeczkę to mogło być lepiej kontrolowane i lepsze konta będą się mogły bać skoczyć. No chyba, że tam będzie jakaś tam grupa zorganizowana. Ale będą mogli się bardziej skoczyć, bo te konta już będą dobre i będą mogły się sprzeciwić tym, powiedzmy, najeźdźcom z KVK, z tych starszych KVK, tak? Ale tu już mamy zwiększoną migrację do 50. W KVK 4 normalnie w tym momencie, jeżeli ktoś gra, to miał 150 miejsc na migrację międzysezonową. No i oczywiście nie było tego limitu w tym samym sezonie z 240 dni. To są takie zmiany, które Lilith wprowadza. I pewnie mi teraz zapytacie, bo już tam miałem pytanie wcześniej, na które już odpowiedziałem prywatnie. A co z migracjami sezonowymi? Czyli migracjami sezonowymi, które są oparte na specjalnych tiketach. No bo tak to możemy nazwać, no bo specjalny ticket, jeżeli komuś dajesz, to nie dajesz gościowi, który jest w tym samym sezonie, chyba że jest, nie wiem, super ekstra, tylko gościowi, który ma zarąbiste konto. Tam chyba musi mieć ten limit ponad 80 milionów siły, tak mi się zdaje, przedtem było 100 milionów. Tu możecie mi poprawić, bo nie pamiętam, ale tak może być. Bo to wiem, że to zmienia jakiś czas temu. I w tym momencie taki paszport specjalny króla mogą dostać te osoby. Ile tych paszportów będzie? Bo była informacja, że będzie tych paszportów więcej w ogóle i tak dalej. No ogólnie ten system, który oni mają wprowadzić po KVK 4, czy już wprowadzili, jest głównie dla imperiów, czyli że mogą zdobywać tam wiadomo więcej tych punktów. Chyba je też widzi tylko chyba król, więcej tych punktów dodatkowych, żeby na przykład móc więcej dać tych paszportów specjalnych. Tak mi się zdaje, że to było głównie w imperiach ta informacja. Tu po prostu będziecie mieli tam chyba było comiesięczny reset i dostajecie jeden paszport. Tak chyba było, że 30 dni musiało minąć, żeby mieć jeden paszport więcej. W KVK 2 tych paszportów powinno być 2, 3, może 4. Mogę się mylić. Mi się zdaje, że mogą być 2 albo 3. 4 chyba nie, 2 albo 3 i potem w KVK 3 mogło być też 2 albo 3. W KVK 4 też chyba gdzieś tak mniej więcej będzie, bo teraz troszeczkę, wiecie, kiedyś było tak, że czasem udało się 3 albo 4 w KVK 2 dać specjalne tikety, bo dłużej się na przykład czekało na KVK 3, teraz oni idą bardzo płynnie z KVK 2 na 3 i z KVK 3 na 4, bo to się szybko dzieje i jest to dużo szybsze. Potem jak skończysz KVK, to masz jakieś może 2-3 tygodnie regenu, chyba że krócej i wchodzisz w kolejny KVK, no to akurat tam jest bardzo szybko, to się wszystko dzieje. Niż kiedyś, więc to też może być spowodowane tym, że tych paszportów może być mniej. I jeżeli chodzi o te paszporty, żadne tu limity, z tego co wiem i z tego co mnie zapewniał VIP Support, żadne limity się jakby tak powiem nie nakładają. Czyli nie ma żadnych limitów dniowych, jeżeli chodzi o starość kont i one się nie liczą do tych specjalnych ograniczników 20 czy też 50 graczy na jedno KD. Po prostu specjalna migracja króla jest specjalną migracją, czyli można sobie ściągnąć bardzo mocne konto, nawet jeżeli jest starsze od królestwa. Więc no tak to mniej więcej wygląda. Nagrywam drugi raz ten filmik, bo pierwszy raz troszeczkę sknociłem, a stwierdziłem, że będziecie chcieli też wiedzieć na temat, jak działają te paszporty króla. Więc stwierdziłem, że wam tutaj nagram po prostu nowy filmik, nie będę tam tego jakby tak dogrywał nic.
Więc no tak to wygląda, jeżeli chodzi o teraz optymalizację zasad migracji. Mam nadzieję, że dużo wam tutaj rozjaśniłem i dałem wam parę takich fajnych wskazówek. Dzięki wielkie, że jesteście, dzięki wielkie, że wspieracie kanał, że przez cały czas się rozwijamy. Subujcie, komentujcie, lajkujcie, udostępniajcie. Do zobaczyska. Trzymajcie się, hej!